ඇති බබා බූවා. කලිසං ඇත්තන්ට තහනම් අඩවියෙන් පිටවෙන්න නම් ප්‍රශ්නයක් අහන්න වෙනවලු. Melibun, Chitters cookies. Cookie ke kotu kiya da? Aju ji da baba baba. Aju baba bubia. Name ai. Buba baba buba. Dola hai. Da bubi baba. Da hatu nai. Da hai. Ya nan. Coffee milk rasa kotu kala. Melibun hadunwa dena Checkers cookies. Cookie a baby.